Zunguli inetu ndakumana ndi Chakwera makamaka zomwe wayankhulana ndi News House ina yake yakunja akuti tuyiyaye nkhani zakatangale zine ndendayetsetsatu mulamuliro wanga koma katangale ngovuta amamenya amabwezeranso nkhonya. Komano zipatso zakezo zimatenga nthawi ngati zomwe napanga ine zipatso zake zitenga nthawi kuti ndekuti nomwina make zizambe kuoneka zambirimbiri kuti ayi tikambapo ziwiri zitatu nkhani zokhudzana ndi katangale mulamuliro wawo nanga kodi ulamuliro uno nangano kuthana naye tingamaone zotani kodi. Komatu tiyambe motere ndiye kuti kuyang'anatu pa screen pathupo imeneyo ndi screenshot yomwe ndayitengatu ku page ina yomwenso ndi News House yayikulu kuno ku Africa yomwe imatchedwa kunena kuti no DW Africa iyitu tikuti nyumba yowulutsa mawu kunoko ku Africa yayikulu ndithu akutitu former Malawian President Lazarus Chakwera has warned that fighting corruption in office can make leaders targets, saying the fight you engage in fights back. Speaking to Africa News Global Conversation, Chakwera said his reform agenda was hindered by major crises including COVID-19, cyclones and droughts, forcing him to declare a state of national disaster in each of his 4 years in office. He defended his anti-corruption record, arguing that the real reform takes time and often clashes with public expectations. Now leading the opposition Malawi Congress Party, Chakwera said he remains committed to serving the public and rebuilding trust. #DW Africa. Aitu akunena choncho ndepa chichewa kumanena kuti mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi President Lazarus Chakwera ndi zolira kuti akuchenjeza kuti nkhani zothana ndi katangale izi pamene iweyo ugwira ntchito ndithu mboma ngati no president nthawi imeneyo nthawi zina zake zimapezeka kuti zasandukano kuti no basi iweyo ngati mtsogoleri umasandukano mwina target iweyo kuti anthu achamayambano kulimbananso ndiwe kuti mwina maka akugwetse athanirawe mwinanso akuphe kumene umangosanduka target in general. Chiwano mukeno chonena kuti nkhondo zimene umalimbana nazozo zothana ndi katangalezo zimatembenukanso nazonso zimamenya ukamazimenya nkhonya nazonso zimamenyanso nkhonya kubwezera. Akutitu izi ndamayankhula makamaka ku Africa News Global Conversation kumene koko Achakwera kunena kuti nkhani zonena kuti iwo akufuna kusintha dziko la Malawi ndondomeko zonse maagenda osamana anali nawo ofuna kusintha dziko la Malawi kuthana ndi katangale kukonza zina ndi zina amangokumana ndi kuti no ndi chani ndi mikwingwirima ikuluikulu ngati ndi kuti COVID-19 kudzachokapo ndi kuti no macyclone aja mphepo zamkuntho zija kuzabwera ndi chilala zomwe zimapangiso zonena kuti no chaka china chilichonse kwa zaka 4 azingopezeka zoti wapanga declare national disaster, state of national disaster, kuti dziko likufunikira zithandizo dziko likufunikira chithandizo sizili pabwino zaka zonse 4 wakhala kupanga ziti zimenezozo. Ndipo no iye akunena kuti mukamuyang'ana iye ngati Chakwera nthawi imene amalamulira ndi zonena kuti iyeyo ndi anaonetsa zonena kuti no anayesetsa kuthana ndi katangale ali ndi mbiri yabwino makamaka yothana ndi katangale makamaka nthawi imene iye amalamulira chifukwa chotera kuti zonse zimene anayika ndithu zofuna kusintha zonse zimatenga nthawi ndi kutenga nthawi kumene koko sopezeka nthawi zinaso zikutsutsananso ndi zimene anthu akuti akuyembekezera fo anthu amakhala kuyembekezera zinthu ziche kuti no pompopompo katangale udzatha koma katangale uja amatenga nthawi ndi zimene anadzala iwowa zitenga nthawi kuti mwina mwake ziyambe kuonekano chani ndi malizatsi ake. Ndi apa ndi zonena Achakwera akutani akutsogolera chipani cha Malawi Congress Party chimene chili no ku opposition ndipo no akunena kuti ndozipereka kwathunthu ndithu kutumikira dziko la Malawi komanso makamaka kubwezeretsano chikhulupiriro kuti Amalawi ayambenso kuwakhulupirira ndozipereka kwambiri iwowa kuti zimenezi zitheke. Nkhani ndi imeneyo magaya tingakambe chani kodi Amalawi ndino amene mungakhale aweruzi mukhale majaji ndunuyo. Achakwera kunena kuti no iwo akungokhala muofesi nthawi imeneja amati akamamenyana ndi katangale uja amabwezera amwene kuchoka pamenepo pakunena kuti no zimene anadzala za katangale ndi zoti no zotathana ndi katangale ndi zonena kuti no zitenga nthawi kuti no ziphukire zimere mpaka zikambe kuonekano malizatsi ake zipatso zake ziyambe kuoneka zitenga nthawi komanso iwo amangokumana ndi kuti ndi mikwingwirima yosiyanasiyana kwa zimene zinapangiso zoti mwina akavutike chani avutike kuthana ndi katangale avutike kuyendetsa dziko bwinobwino komano iwowa mukayang'ana
ndi amayesitsa ndithu kuti athane ndi Katangale kunoku ku Malawi ndi akufuna zono kuti amenye nkhondo oti ife tiyambenso kuwakhulupirira tikakhulupirira mwinanso tizapase voti kusogolo kuno nanga watewo sikukhulupiriranso ni pachani mese ndi kuti mukufuna zoona kuti tizapasenso ni voti kusogolo kuno. Anyways nkhanitu ndi imeneyo. Nkhani izizi zomanena kuti ayi naye sitsothana ndi Katangale tidziyang'ana kunali maskando akuluakulu achinasata ajawa koda zinathera kutino achinasata wanamangidwa anthu amene ankakhudzidwa mmene muja. Martha Chizuma uja analina kuti munali anthu omafika 80 chakuti anthu amene ajawa anamangidwa amene aja amene anamangidwa anali Chilima yekha ndi kunali kunkwekweretsa Chilima yekha kunkwekweretsa mpaka ndinaona kumapeto kuja ayi mulandu wayi basi tatautetsa mulandu umenewo kuthana ndi Katangale kumakhala kuthetsa chifukwa kuti Chilima uja anazipereka kunoto simutine ngwa Katangale tiyeni pa court muona ngati iyo chankali mbano mtemafaza ndikuti amaziwa china chake kuti akafika kumene kucha ndikuti nokukachema usati masewe otherwise ampikapita court kuja mwalemba mtima zenzenjani. Of course situlinoti iyo ndi aranalosa lakwa court limene maine weruze komano bwanji no mlandu uja akathetsedwa ndi boma masauko chankakala kuyimira kuboma ndi mbali ya boma anapita kukathetsa mlandu uja why kena kono the sudden Chilima anatisiya you know what happened zimoka kwa usemtendere so there is no way kuti tingapange verify Chilima uja mwina amazuwa zina zake chabwe izozo nkhani zono kuthana ndi Katangale. Martha Chizuma atayambana kulimbana ndi Katangale mwa serious zinachitika ncha anakamanga atangovala mapejamazi wangochoka munthu pa bedi ndi kumanga asanasikusule nkomwe kumaso kumanga umapita naye kutana kujeni ku police milandu yake osaoneka kuti atammangira zotani mwayiwala kuti zezi zinkachitika nthawi imeneja mulamuliro wacha kwera tatana ndi Katangale ndi chani chimene ino munapangapo Ferezo ogulidwa ku butchery anthu amene acharamangidwa Ferezo kagulidwa ku pharmacy anthu amene acharamangidwa maskando mbwerekete ndalama za COVID zitabwera kuti zithandizire anthu ndalama izi tikupatsani muthandizire anthu amalawa asachite kuvutika kufa ndi njala chani ena ntchito zawo zatha papa chani chidachitika ndiza ndalama zija ena anazidya nkhani imene jenathera ku zosalongosoka zokhazo kenanso akuti kana ndi unayang'anira za maloso nthawi imeneyo kumaperekanso ndi kuti noma zachinyengoso ndi sata yemweyoso zinatika ndizani atayiyotsa nduna murayiyotsa munayimanga Katangale kuthana naye kumeneko mafunika opuntha mutu ndithu kuti nosangonena kuti no basi tachotsa munthu uyi koma munamanga anakumana ndi lamulo munafuna kuzikankha zinthuzo mukamanena kuti ayi ine mafuna kuthana ndi Katangale ndi bwanji zinthu zinkasokonekera bwanji ino tikuva makesi zonola chinakolina zamba anasokoneza ofesi ya jeni anapanga chani mese Katangale ndi amenewo kuthana ndi Katangale mese kumaina kumaoneka pamene oroke anakolini zamba waziziza nderi mwazipa wontora sababu zikuzura kubanda lama kapena zuvika kuti ayi kwasokonekera zotere anakapanga deal yotere mese ndi Katangale kuthana nawo ndi amene afunika kuti arapunthidwe bwinobwino. What happened zizi pano pana kubwira ndikumapita nonso pano pa news house ina yake ya ku Africa kaya kuona ngati anthu aku Africa samadziwa zimene chakwera anapanga mulamuliro wake these guys they follow kuti amapanga follow zimazitika kuno ku Africa maiko osiyana-siyana fake fetu mapanga follow zomwe zochitika ku Kenya kunena kuti achinagwaja kuwa akulimbana bwanji ndi luto chani timapanga follow zimene zichazo whatever is happening and ku Chad timakhala kumapanga follow kunena kuti nkhondo yawo izikhala bwanji pakati pa Chad ndi Sudan akufuna we follow these things kandi ku South Africa kodi icho chizikhala motani no we follow zinthu izizi ndemu muona ngati akumene kusamapanga follow zomwe zimachitika they follow and they know what is happening ma scandals ati ndemu zikhala basoma kuti ayi timathana ndi Katangale koma Katangale eri ngovuta fora amabwezera nkhonya yake amabwezera iyi no bodza amweni kuthana ndi Katangale ndikosavuta and izizi ndikamayankhula ndiziyankhula ndi example ya uyu amene timamutcha kuti no Magufuli. Munamona Magufuli atalowa naso pano ku Tanzania inalinso yowonongeka muzochitika anabwera anathana ndi Katangale kukilina system kumene kucha enda nkamenyanso yekharu ground work usatinso kuti kumadikira anthu akafa anthu amanamizaso ndi Katangale ndomweyo amene ofuna mwarume ngathana ndi Katangale sitinazone kodi achera akulu athu a ACB kuno sitinaone zonoti amakana amaso amakana amapo kalumbira pa oath kujeni kucha ku parliament pa breakout committee omweyo amene mmanota zikathana ndi Katangale mapezi kuti nawonso ali compromise iso ndakupanganso za Katangale nde how do you expect kuti muthana ndi Katangale
iweyo mayenera upite pa ground. Ndi ndikupasana example ya ku Tanzania komanso ndikupasana example ya kuno ndiyamba ya ku Tanzania. Magufuli ankapita muzipatala kuti kukathana ndi kani manesa mwano akumapezeka zonena kulandira zakatangale kumwanza kupezeka zonena kuti mpakana mwana ndikumwalira mzimayi kulephera kuti nachire mwana uja kubanika nkumwalira. Amene adzawa Magufuli ankakasaka muzipatala zakwawo kankera ukasaka ekha ndikumakagwira ekha and amalandira zilango, fire them, arrest them at the same time. Manga zimezo ukafika kampani nothing like ndi public sector ndi private sector kwina kuli kusamapita ukapanga ziti amakasaka ekha wavala masaza basi kupita umene uja anthu osamuzindikira pita umene kuchoka uno akuti apanga yonse basi fanzi namba yokha kumaopa kuno kuti simudzozoti tuli pano fasa amadziwika amakhala alipo mpano kumasumu kudzozoti wavala zotani kapena alipo akhozukhala alipo mpano fanzi namba panga zolongoseka fama action ankachitika akagwira ntchito imatha ndi amakalandiranso zilango. Komano kuno look at what is happening. Achakwera wangoti ayi tachosowa kuti wakuti kezi nsuku atanchotsa napanga zakatangale helobinilo wede kantanchotsa kapena napanga zikhuzidwa zakatangale chani osaonekapo zaphindu zenizeni. Now let's come back panopa tiyang'ane nde kuti ndani awa anomanikisale kesi jana apita ku immigration ija mwayikumbukira what happened kumene kuchako anapita ndikukasokola ndikukangukira mpakana officer amene anapanga zachinyengo kumeneko and they said guys we have arrested this guy panopa ali m'manja mwa polisi mwayiwala katangale umathana naye yonchicha kumene kuja kunali kugwedeza nthambi imene chaende ndanagwedezeka kuti inoyenaso ankopa zoti koma kamene kaja kuti kazipitirira kamene kachaka kuti maso akhale kumene kuchako like all the time. I'm telling you ku system members kuti agirinika fajani katangalero amathana ndi mantha katangale samathana ndi china chichonse samathana ndi mawu koma amathana ndi mantha ndawabwera ndi ma actions come with actions. Inuyo ngati mtsogoleri sunganene zono kuti ayi katangale ujama kutembenukiraso kuyamba ulimbana ndi weyo mtsogoleri ndi ife tinakupatsiranji mphamvu ife ungokhala ndi mtsogolo umakhala wapatsidwa mphamvu. Polisi ili m'manja mwako, asilikali ali m'manja mwako, kaya ndi kundende zonse zili m'manja mwako. Onse aja mali resources amene ungagwiritsa ntchito kuthana ndi katangale ujayi komano uzikanena kuti no after kukhala ndi zonsezi military yonse ili ndi iweyo apolisi onse ali ndi iweyo ndoziopaso zungotanthauza zonena kuti no ukulephera kuti no udine mabata anoyenerera kuti katangale uthane naye. Katangale ngwasimple uthana naye ngati uyo uli president oyenera uzingopuntha basi kupunthiratu osayang'ananso nkhope iya kuti kaya uyuyu ndiwodziwa chipani change kaya ndiwodziwa nakangopalamula kugwira sharp kupuntha ndipo ndikupezeka zoti amene alandire chilango chake udindo ute fire them tayamweyo ku polisi judge zasachitaso chedwachedwa koti judge basi atapezeka kuti atchajidwa amene aja kundende. That's the only way basi palibenso njira ina ya apo ayi tili ndi backdoor imene timati vigilante koma imene singagwire ikhoza kumangogwira mwina m'midzi mwathumu imene basi toti dzituma anyamata avala mwina kayande mamaski apite akagwira katangale ndi kukapuntha kwina kwake kwatenga mazulu nkukapuntha kwina kwake ukoti inu ndeti kupuntha ukakangopanga sakatangale tidzabweranso mazulu tizakupunthaso mwayiona imeneyo ma vigilante amene achawa basi that's the only way fanda aziopa kuti justice system ndiyo kaya koma kunena zoti tizidikire zoti ayi chancha apite pakuti chani zosatheka sizingathe kuthana ndikati kupuntha basi ndi ma vigilante achawa iru timayicha backdoor iyi ndi yakumbuyo iyi basi yoti iyi yosimphana ndi malamulo komabe ndi imedenga koze kupanga kagulu kaya mukapeza kaya ndi asilikali aja mukapeza amene achawa okunda dziko lawo mudzigwira magayo iyi ndiyo ngoti simuzire sizikhaso kuphotoswa yayi ndiyo ngofuna kukoza dziko mulikonde iyi teti dzimenya ma operation nduna yakuti yakhudzidwa ndi katangale chachachani muli ndi information maumboni nawo okay magayi project yathu madzulo ano tivala mamaski tipita kumene koko saka tizindikira basi ino tikatani tikamugwire nduna tikayinyamule tikayiveka nde kuti kandi maski kuyigwira basi ngati mene makalida film ija mwagwira amenewo apanyapakire ndi magalimoto pita naoneka ndi kunkalango kaya ndi adzala nyama kaya kumene kucha inu akuti mapanga zakatangale asakuzindikireni tunoseni ayisine ndikupuntha usati masewera kupuntha zenizeni kuti sitikufuna zonena kuti tinene kuti tikupunthako tikuchotsa nduna ya koma tikupuntha kuti ukhale mline ndikupuntha zenizeni kupuntha zoti nakamapita kwawo kuja mkamakamusiya ndikuti naopsa basi basi ino ndikumusiya
mawa mupite ku ofesi mukapange zolongosoka mukapanganso zakatangale maso athu ali pa inu tizabweranso tizakunyamulani ndi muzamva kuneng'ena zeni. That's the only way. Imeneyo ndi yamavigilante imeneyoyo ndimene ingathe kukonza komana papa iye system yathu ayi unless ndikuti mtsogoleri azikhala serious kuzipanga folo ngati mene anapangira Magufuli uja pa ground penipeni ndekatangale ndi osavuta naye. That's the only way. Osati kumanamizira zonena kuti yayi eyetu matu ndi ankalimbana nane katangalenso ankabwezera nde unalibe mphamvu ka akuti